Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamiibi kang Oratrio Imperata. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi nasabotan asin nautob, an sa imong kabotan at amanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo sa kami. ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo kan Adbiento. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat ni Maria Julian B. Dometita for passing the LET exam, ni Maureen M. Miranda for passing the September 2024 LET exam and 2020 and nakahagada ni Ronald Pucamas Nebreja for passing the September 2024 LET exam and for passing the 2024 Fire Officer exam na dulot ni Joshua James. Pasasalamat kan sarong Anonymous for the gift of life ni kan Medalya family, kan sarong Anonymous asin ni Franklin Lumangaya for passing the September 2024 LET exam ni Claire H. Rosales. Asin siring man pasasalamat ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Special na intention kan sarong Anonymous para sa kapahingaloan kan mga may nasunod na kalag. Sa kalag ni Rodolph, dulot ni Joanne B. Ligaspi, ni Maria Cecilia, dulot kang Arevalo family, kalag ni Elenita Asin Chodoro, dulot ni Maricho, kalag ni Pacifico, dulot kang sarong Anonymous, para sa kalag ni Lourdes, dulot kang Tamayo Asin Sirano family, ni Efren Jr., dulot ni Malu and Children, kalag ni Loida, dulot kang Asyado family, sa kalag ni Harry, dulot kang Aguilar family, for all souls na dulot kang Dineros family, asin siring man sa kalag ni Josepa, dulot kang Mayor family.
Ngunyan iyo an ikatulong Domingo sa laog kan Adviento. Banwaan ni Diyos, matindog tabi ang gabos, asin awiton po niya to an awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo ka bos, mga tugang. Maray na hapon po sa imo Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni kaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa into mga tugang, ta nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamiibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mahiraka
pamibi kita. O Diyos na nakakahilingkan sa imong banwaan, na maimbod na nagahalat sa kapiestahan, kan pagkamundag kan kagurangnan, tuguti na mimibi kami, na maging maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan, kan siring kadakulang kaligtasan, asin danay na magselebrar kan mga ini sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga maludok na panuga, huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nag-aalok sa to na magpadagos na magmaigot, taan pagkamuot kan Diyos, padagos asin magdadanay sa to. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sophonias. Pag-awit asin pagkurahaw sa kaugmahan, banwaan ni Israel. Pag-ugma sa bilog mong puso, o Jerusalem. Inuntok nin kagurangnan ang pagpadusa sa imo, hinali niya ang gabos mong kaiwal. An kagurangnan, an hadi nin Israel, kaibahan mo, mayo ka na nindahilan tanganing matakot. Maabot ang panahon na sasabihan ang Jerusalem, dai ka matakot, o siyudad nin Sion. Pakusugaan sa imong mga kamot, kaibahan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos. Siya ang paralaban na nagtatao sa imo nin kapangganahan. Mawiwilihan ka nin kagurangnan, asin tatawan kanya nin bagong buhay sa iyang pagkamuot. Mag-aawit siya asin mag-oogma huli sa imo, siring kan mga nag-oogma sa aldaw nin fiesta. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Ang Diyos ang sakong kaligtasan, magsasarig ako sa iya asin dai matatakot. Huli taan kagurangnan Diyos, iyo ang sakong kusog asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan. Sa kaugmahan, ang mga tao maharok nin tubig sa mga bubon nin kaligtasan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Magpasalamat kamo sa kagurangnan, mag-apod kamo sa iyang ngaran. Ibalangibog nindo sa mga nasyon an sa iyang mga gibo, ipahayag nindo an sa iyang kadakulaan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa kagurangnan, huli kandakulang mga bagay na sa iyang ginibo, ini sa indong ibareta sa bilog na kinaban. Magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan, mga nag-eerok sa Sion, huli tadakula ang banal na Diyos nin Israel, asin nag-eerok siya sa kaibahan kan sa iyang banwaan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Sa ikaduwang babasahon, sinasabihan kita ni San Pablo na kung kita napupurisaw huli sa mga pagkakasala niyato o mga salang desisyon sa buhay, tandaan niyato na sa tahaw kaini, ang Diyos madatong sa pagtubos sa to, daraan kapatawaran asin dakulang pagkamuot. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, mag-ugma kamong danay sa kagurangnan. Inuulit ko, mag-ugma kamo. Ipahiling nindo sa gabos an sa indong kahuyoan. An kagurangnan madali nang umabot. Dai kamo maghadit dapit sa anuman, kundi hagadon nindo sa Diyos an sa indong kaipuhan, sa paagi nin pamibi na may pagpasalamat. Dangan an katuninongan nin Diyos na dai matugkad kan isip nin tawo, iyo an mag-iingat kan sa indong puso sa kaisip,
Jan kay Kristo Jesus. Ang tataramon kan kaguranan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot kan mga tao si Juan Bautista, ano palaan ang dapat ming gibuhon? Sinimbag sinda ni Juan, anigwanin duwang gubing itawan saro sa mayo. Siring man ang gibuhon kan may kakanon, tauwanan mayo. May mga parasingilin buwis na nagdulok man sa iya tanganing magpabunyag, hinapot ninda siya, Maestro, ano ang dapat ming gibuhon? Sinimbag sinda ni Juan, di ka mo magsingilin sobra sa itinalaan na buwis. May mga soldados man na nagapot sa iya, kami ano ang dapat ming gibuhon? Di ka mo magkuhanin kwarta, maski kiisay, sa paagi din kusog o salang sumbong. Makontento ka mo sa sweldo nindo. Nagurog sa paglaom kan mga tao, asin nagpuon sindang magurup-hurup na tibad si Juan, iyo na ang Kristo. Kaya sinabihan si ni Juan, nagbubunyag ako sa Indo sa tubig, alagad may sarong maabot na mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kisa sako, asin di ako maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. May dara siyang saligsigan, nganing saligsigon ang gabos na inani. Ang trigo titipuno niya sa iyang harong-harong, alagad ang ata susuluon sa kalayong day nagsisigbo. Kaya ipinaghulit ni Juan sa mga tawan marhay na bareta, kaiba ang mga pagsadol. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, ngunyan po pinagsaselebrar niya to ang ikatulong Domingo kan panahon kan Adviento. Mas midbid po ini sa ngaran na Gaudete Sunday. Gaudete, iyo po ang Latin na tataramon na anbut sabihon rejoice o magugma, ng kagaya-gayahan. Sabi sa Catholic Encyclopedia, inida ang ikatulong Domingo kan Adviento. Inapo din ng Gaudete, ninhulita, so pinakaenot na tataramon sa misa, na iyo ang entroit, an yaon duman, Gaudete, ang pinakaenot na tataramon. Igwa kita mo niya na pinagsuluan digdi, na kulay rosas na kandila. Asin minarepresentar ini, nin kagaya-gayahan. Nung unya na Domingo, ang sa tuyang mga pagbasa man manunungod sa kaugmahan, sa kagaya-gayahan. Rejoice in the Lord always. Iyo iniso pinagsabi ni San Pablo, duman sa iyang surat sa mga taga-Filipos. Pero kung hilingon niya to, pagabot sa Ebanghelyo, medyo kakaiba. Kung babasahon niya to, hihimayon niya tong marhay sa Ebanghelyo, mapapahapot kita, manunungod ba talaga sa kaugmahan ining babasaho na ini o manunungod sa ibang bagay? Ta kung hilingon man niya to, imagine niya to ang sa tuyang sadiri, more than 2,000 years ago, sarungaya kita na Hudiyo, dayupot na Hudiyo, natatakot sa mahal na Diyos. Asin yaon kita nag-i-erok duman sa Galilea.
Nakadagog siguro kita nin mga istorya, manunungodigdi kay Juan Bautista, na medyo unique, kakaiba. Pero kadakol kitang nadadawog na mga marhay na bagay, manunungodigdi sa propeta na yaon sa disyerto. Nagtutukdo manunungod sa mahal na Diyos as in nagbubunyag duman sa Hordan. Kaya siguro sarong aldaw, kung kita sarong dayupot na Hudiyo, kay banan niya to sa tuyang mga amigo, nag-decide kita na maduman kita sa disyerto, tanganing hilingon niya to kung sisay ining Juan Bautista na ini. Ano daw ang magayuno niyang mensahe? So naglakaw kita kay bahan kan sa tuyang mga amigo, 2 oras pasiring duman sa Galilea, and eventually nahiling niya to, nakadakol man ng mga tao na yaon duman. Pinagahalat si Juan Bautista na magtaram. Nahiling ta siguro si Juan Bautista na ang sayang bado, anit kang kamelyo, nagkakaunin honey and locust, nagahalat kita na may mangyari. Dangan naghiling kita sa palibot niya to, nakahiling kita rin mga senturyon, mga soldados, sa ibong lalado man mga parasingil nin buwis, as napaisip kita kung tama bayaan sa tuyang crowd, tagaribaga mga parakasala ang yaon digdi. Bako mga dayupot na Hudiyo. Then suddenly, we see this Saint John the Baptist springing into action. Inaapod sa mga yaon duman pati naman kita, mga halas. Magbakli kamo. Medyo napapaisip kita, niya tatarog kayo ng sayang tataramon. Garibaga, very rude. Pero gusto tang magdangog, kaya we stayed on. As nagtukdo siya. Mabunyag ako sa paagi din tubig, pero igwapang mas dakula sa sakuya. More powerful than I am, who will baptize you with the Holy Spirit and with fire. Bako nga ni ako maninigo na maghali kan bugkos kan sa iyang sandalyas. Ano man ang kaugmahan sa mga tataramon na ini. If we just put it into a proper context, what then is the reason for rejoicing during this Advent season? Pinagpapagirumdum kita, mga tugang sa giraray na Advento, sarong panahon in expectation. In our readings today, it says that the crowd was full of expectation. Kita man sa tuyang pagdalagan, sa pagpreparar para sa Pasko, igwaman kita nin mga expectations. Siguro nag-expect kita kang 13th month pay, sana na itauna. Siguro nag-expect kita na kan maabot na pamilya o pinsan, mga relatives, mga bisita na madagos sa tuyang mga harong. Siguro nag-expect kita nin mga regalo sa mga ninong asininang nyato, maski na nga ni gus-gus na kita. Nag-expect kita. We're expecting na makumpleto siguro ang simbang gabi na maabot. So in any case, we are expecting something or someone. Pero pinagsasabi sa tuya, na bago kita magdalagan na marikas pasiring sa Christmas, digdi muna kita sa ikatulong Domingo kan Adviento, digdi muna kita sa mensahe kan mga readings. Luway-luwayon ta sana. Enot, pinagsasabi sa tuya na si Juan Bautista, ipinadarakan mahal na Diyos, tangani na magturo sa maabot na Mesiyas. In today's gospel reading, Luke gives us some hints as to what the good news about the kingdom of God is. Some ideas perhaps of what to expect the world will look like when Jesus is around. Kadaklan bagad na yaon duman mga nagmimiron, mga Hudiyo.
Nabilibon sa indang sadiri na sindaan pinili kan Diyos, sindaan piniling banwaan kan Diyos. Igwa mo na nagkapirang grupo duman, so grupo kan mga parasingin in buwis. Asin para kung ikasarong Hudiyo, inihiling mining parasingin in buwis na mga traidor. Tayo ang nagkukuhakan sa imong kwarta, tanganing ibayad duman sa mga Romano. On top of that, nagbubumba pasinda, nagkikikil pasinda. Yaon man duman sa imong nalado sa mga soldados. Para sa mga Hudiyo, mangkalaban ito because they were the occupying forces duman sa Jerusalem. So iyon sa mga tao na nagkakaigwang interest kay Juan Bautista, nyata daw. Bako sana sa mga banal, bako sana sa mga nagbabanal-banalan, kundi pati sa mga simpleng tao, mga banyaga, mga outcast, mga parakasala. Iyo ini, an enot na rason kan sa tuyang kaugmahan. Because this means that God's kingdom is for everyone. Para sa ko, para sa imo, para sa tuya. Pangaduang rason kan sa tuyang kaugmahan, matatagpuan niya to sa pinagtutukdo ni San Juan Bautista. He told the people gathered there to give to those who are in need and to live in an honest way in order to please God. Day niya man pinagsabihan sa mga soldados, day niya man pinagsabihan sa mga parasingil in buwis, na day na ka mo magtrabaho para sa mga Romano. Because Saint John the Baptist, and by extension our Lord, is more interested in the intentions of the heart. God is not interested in what the world thinks looks good. He looks deep into our motivations, into the innermost part of our hearts. Pangatulong rason, kung nyata na dapat igwa kita din kaugmahan, iyo ini, something is coming that is even greater than expected. Sinabi ni San Juan Bautista, huna nindo exciting na ako, huna nindo makapangyarihan na ako, huna nindo banal na ako, halato nindo at masunod sako. Duman ka mo ma-excite, duman ka mo magbilib, duman ka mo magtiwala kay Kristo na bugtong aki kan Diyos. So duman sa disyerto, sa lantad, sa lugar din kaugmahan, nagkukuraw si Juan Bautista nin marhay na bareta. Nagkukurahaw tungkol sa maabot na kaugmahan kan kinaban. Rumdumo niya to, fast forward siguro, so mga mago sa tulong hadi baga na naghahanap sa umboy, na ipapangaki ni Santa Maria, asin man ni San Jose, these three kings were looking for a king in a sensible place. Kaya nagduman baga sila kay Herodes muna. Kuna ninda yaon duman suhadi kan mga Hudiyo, tahadi ngani. Pero sabi duman ni Herodes, wara nga yadigdi na ipinangaki na umboy. Is that where they found God? No. They found a small child in a small forgotten area on the edge of Jerusalem. Nahuhulid sa babahugan. Nailing nido ang irony. Hadi kan kinaban, nahuhulid sa bahugan. This means that if we went looking for God today, would we expect Him to find Him at some gated community in our area, sa mga mayaman daw na subdivision digdi sa Legazpi? Or would God surprise us by being found in a small, poor area na din nga niya to huna-hunaon na yaon palan ang Diyos?
So I think this is the fourth reason for our rejoicing. Our God is a God of surprises. He is. Here we have found God in a desert place. Di niya to nahahanap ang mahal na Diyos sa mga lugar na minsan pinag-expect niya to na yaw ng mahal na Diyos. But here He is here with us. God is with us, Emmanuel. And that is the joy we find out today during this Gaudete Sunday. Bagayon so sinabi ni Henry Nouwen, sabi niya, joy does not simply happen to us. We have to choose joy and keep choosing it every day. It is a choice based on the knowledge that we belong to God and have found in God our refuge and our safety. So nung but sabihon kay ni sa tuya, ang kagayagayahan palan, iyo ang paghiling, kan mga tanda kan mahal na Diyos, sa gabos na aspeto kan sa tuyang buhay. Maski sa problema, maski sa kadipisilan. And it takes a lot of faith to find God in our midst, to see the signs of God's love in times of rejection and even abandonment. To feel His compassionate love when we are in pain and in suffering. To acknowledge His provident care in the midst of poverty and need and want. To receive His healing in our woundedness and even brokenness, and to receive His forgiving love in moments of weakness and failure. Lugod ining pag-post niya to sa duwang violet na kandila, as in pagsulo kay ning kulay rosas na kandila, magpagirumdum sa satuya, kan maabot na dakulang kaugmahan kan Pasko. Ining Diyos na danay na nag-aapod sa satuya na magbakli, asin magrani sa iya. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ngunya na panahon kan Adviento, inagyat kita na magbagong buhay para sa pagdatongkan sa iyang aki. Bilang mga binunyagan, magdulot kita ni mga pamibi sa Diyos, tanganing mapasatuyaan sa iyang pagantabay, asin pagkabot, an sa tong simbag kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. An simbahan, maibalangibog an kagayunan kan Ebanghelyo, asin mga podan sa mga tawo na mag-ugma, tauya na an kagurangnan. Mamiibi kita. Kagurangnan niya sa pagligtas sa mo. An mga lideres kan banwaan, maging andam sa dalan kan pagdatong kan kagurangnan sa paagi kan pagkasararo, pagkasinarabot sa botan, asin pagmakulog sa kapwa, mamiibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa mga nasa katikapuhan, nalugod madangog kan kagurangnan an sa indang mga hinahing, tanganing sa pagdatong kan sa iyang aki, ang gabos maugmang nagsisilebrar, mamiibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. An nagadanan, nalugod sinda akoon kan Diyos sa iyang kahadean, asin maitao sa inda ang buhay na daing kasagkoran, mamiibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Sa tuyaman pong girumdumon, an sa tuyang mga personal na kahagadan.
Mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Diyos na makakamhanan sa imong pagbuot, sa mong sinusunod, himwa sa mo ang pusong masinunod-sunod. Tanganing sa samong pagandam kan pagdatong kan sa imong aki, kami magugma sa ilaw na sa iyang dara. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig o mga tugang danganingan sako asinan sa inong atang mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami danay ni dulot lugod an ostya kan samong devosyon sa imo, na nagutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahal na dahing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta. Dinara sa pupunan kaninang virhen sa day masabing pagkamot. Iwinahayag ni Juanan sa iyang pagabot as initinukdokan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang magandam para sa misteryo kan sa iyang pagkamot. Dagtanganing mabtan kami nagpupuka sa pamibi as inaguugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angeles sa sinarkangheles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo.
Kansya sa rugaring nabot, nagpasaluy basagod sa pasyon, nagwas siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan ni kanagadan banal, kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay din buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsalaroon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwa sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ang kapagaygay sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Haray paghilingan sa mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi,
Mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na ni nahagad mi an sa imong pagkaherak tanganing ini mga Diyos no natabang makandam sa mong malanligan sa mga marawt na gawi para sa fiestang maabot. Huli ki Kristo na sa mong kaguragnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 45,090 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,998 pesos and 50 centavos. Ang ikaduwang collection, nag-abot man po sa 5,507 pesos and 10 centavos para po ini sa Vocation Apostolate. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente Espinida Jr. kang St. Raphael the Archangel Parish kang Magnito, Albay o ordinahan bilang sarong padi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel Magnito, Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang Chancery Office. Mapuon na po ang Misa de Aguinaldo para sa maawat po maging Aguinaldo Mass sponsor. Igwa po nin fundraising activity ang satuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kang simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina
Asin mapuon man po ang Misa de Aguinaldo ngunya sa agang banggi, Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na maging parte kan Angel Tree Program. Ini po sarong holiday assistance program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kaining programa masurat po kan sa indang wish list sa Angel Tag na kung sain isa sa abita po sa Angel Tree. Ang donor kaining programa mapili sa mga nakasaabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang deadline po para sa application sa beneficiaryo hanggang Disyembre 15. Asin ang deadline man po kan pagtao nin donor kan sa indang regalo hanggang Disyembre 20. Para sa interesadong maging beneficiaryo asin donor kan nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Available man po ang 2025 St. Jude calendar sa parish office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 2,700, 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, 300 pesos. Hali po kay Sasandro Builders, 10,000 pesos. Kay Regianan, 2,000 pesos. Donation through GCash, 1,800 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon po.